L'élévation du marbre dans la nuit des carrières est un sacre. Un monte-charge surgit de l'obscurité des fosses, rugit derrière sa cotte de fer, une sorte de brigandine laissant passer quelque éclat d'ajour. C'est comme un ricanement derrière une jalousie de poutrelles et de filins. L'engin extirpe de la nuit un lumineux bloc de marbre. La suspension est impeccable. C'est une remontée lente vers le jour d'une roche déjà pleine de lumière, de silence et d'absolu. Le bruit infernal de la machine, hissant la merveille, ne parvient pas à ébranler la confiance du marbre en son fond intérieur. Il est nu. Il est sourd aux rumeurs mécaniques, aux chuchotis organiques. Il luit puissamment de sa plénitude de roche enfouie, de son calme millénaire, de sa vertu pétrée. C'est un bloc d'ascension qui advient pour rayonner. Le marbre est une métamorphose qui dure. Le marbre est dur. Le marbre ne se taille pas qu'en mars, le marbre est martien. Le marbre n'est pas matière guerrière, le marbre n'écrase pas le mot, le marbre est peut-être un mot abstrait. Le marbre est malarméen, le marbre ne prend pas garde à la mine, le marbre est un mot nu. Le marbre fait souvent carrière, le marbre est toujours exploité, le marbre est calcaire compressé, le marbre est calcaire surchauffé, le marbre est calcaire marmorisé, le marbre est calcaire cristallin. Le marbre est à grains fins, le marbre est naturel, le marbre est artifice, le marbre n'est pas végétal, le marbre peut être végétalisé, le marbre n'est pas marmoréen, le marbre n'est pas du stuc. Le marbre est une roche polie. Le marbre est urbain. Le marbre vient parfois de dolomie. Le marbre peut avoir des rainures, des veinures, des fissures, des cassures. Le marbre enferme ses meurtrissures. Le marbre a des marbrures. Le marbre est madré. Le marbre chemine en galerie. Le marbre a toujours de l'allure. Le marbre aime le coup d'éclat. Le marbre garde lumière du jour, la nuit. Le marbre enferme souvent un ange. Le marbre des trottoirs est à croquer. Le marbre des palais est à lécher. Le marbre des jardins est à goûter. Le marbre des sépultures est à reluire. Le marbre des sculptures est à caresser. Le marbre des cheminées est à refroidir. Le marbre des gares est à parcourir. Quand les quais sont de marbre, c'est l'illumination ou la parole gelée. On ne peut pas envisager le marbre d'un œil froid. La pierre n'a rien éteint de ses laves antérieures, de ses étreintes d'antan.
Dans le poli rendu, on sent encore la tectonique et les frictions. Les fâcheries de roches sous les mers brûlantes. On entre en carrière de marbre, l'œil tendre et la main caressante. On laisse les poussières se déposer en soi comme des embruns pétrés. On monte au marbre, quelles que soient les configurations d'extraction, en fosse, à ciel ouvert ou en ciel de carrière, évidé, stratifié, en canyon ou en lagon. C'est toujours une montée au temple, avec rampe d'accès, monte-charge, échelle, grue, godet rouillé, amas de ferraille, filin et jets de tuyaux pointant l'ascension. Un oiseau passe, quelques porcs noirs déambulent, une couleuvre prend son temps de grains de marbre au soleil. Tout redit l'embarquement dans l'arche pour cheminer au pays des parois lisses et des bains sacrés. Des reliefs de marbre jonchent dans les coulisses du temple. La scène antique est au-delà. Comme on dit, au-delà du Tage ou bien de l'autre côté de l'eau. Demeure au pourtour la griffe de végétaux, rue d'Hérault, les coulées d'ocre, la cabane primitive, le conteneur remisé, l'empreinte des outils, des engins et des hommes du marbre. La sueur, la poussière et l'humidité imprègnent la roche.
marbre. Le mot ne se murmure pas. C'est un mot de palais grand ouvert qui doit sortir d'un bloc. La bouche oraculaire le présente ex abrupto avec le poli des dents. Toutes les dents rassemblées pour encager le bloc. Quelque chose de lumineux demeure au bout de la langue. Des veines parfois viennent animer la masse sans affecter pour autant l'ensemble de marbrures incongrues. Marbre. Le mot ne se décompose pas, occupe en entier la cavité de bouche entre ciel et cave. Le visage prend alors par cette extraction du mot qui va déferler forme architecturée ou chantier grand ouvert sur un blanc malarméen qui sent encore la mer sédentaire et la falaise abolie. L'heure est toujours grave et sent un peu la longue mort, la métamorphose, la marmore sans doute. Curieusement, le mot n'est ni dur ni froid, pas même de langue de bois. On ne dit pas non plus qu'il est langue de marbre. C'est un mot d'équilibre qui souhaite prendre l'air et la patine des temps. Un mot taillé sur mesure, compact et cristallin. Un mot de longue patience. Quand on répète le mot marbre, en prenant soin d'en bégayer les consonnes dans une suite de hoquets sonores, on obtient comme un alignement de banquise. Un chaos de sons blancs, encore chauds de l'outil d'extraction, prêts à fondre sur la page, à passer au marbre en quelque sorte. On peut alors presque s'asseoir dessus. C'est un banc refroidi par la grêle ou la compression des matières. On pourrait ranger les mots et leur savoir de grains et de pigments dans la haute bibliothèque blanche d'une carrière, avec l'inscription d'une cote ou l'incision du ciseau. Une façon de repérer par quel mouvement de bouche ou de bras le mot a été expulsé de la veine initiale, le lieu de dormition des mots de marbre, entre gisement, sépulture et sculpture.
Un voyage à œil d'oiseau. Migration au pays des carrières. Le ciel se creuse dans le regard des fosses, chargées d'eau bleue émeraude. On sentirait presque sous le ventre le chaos des amas et les saignées de pierre. Reviennent en mémoire quelques configurations de sites précolombiens, d'Eldorado perchés, de bibliothèques antédiluviennes, de pyramides inversées, de labyrinthes éperdus, de monolithes fichés en terre. L'œil s'aveugle par instant de la poussière miroitante des blocs. On garde scrupule en bouche. Il fait long silence. Le marbre saigne. On entaille, on ampute, on démembre. Une eau laiteuse, une eau de lymphe, l'asphyxie. Alentour, ça sent l'effondrement et l'hécatombe. On fait carrière, on brise la terre, on exploite, on déboîte, on démesure. Quelques oiseaux brassent au-dessus du chaos, un nuage attend le pire. Ces grandes souffrances de pierre jusqu'au néant des marbres blancs.